Абон махӕн нӕ бон у сӕрибарӕй кусын, цардыл цин кӕнын, иронау дзурын ӕмӕ зарын. Абон ацы стыр диссаджы бӕрӕгбоны цытӕн Республикӕ Хуссар Ирыстоны культурӕйы министрад арфӕ кӕны республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕн ӕмӕ ын лӕвар кӕны ацы бӕрӕгбонон концерт. Ӕртӕниуазы Хуссар Ирыстон хӕссы республикӕйы ном, ӕртӕниуазы дӕргъы нӕ адӕм аразынц паддзахад, ӕртӕниуазы мах не стӕм искӕй дӕлбар ӕмӕ нӕ цард кӕнӕм нӕхи фӕндонӕй. Ацы бӕрӕгбоны цытӕн нӕ паддзахады территорийыл уагъд цӕуынц алыхуызон цины мадзӕлттӕ. Горӕт Цхинвалы театралон фӕзуаты уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт. Концерты хайад райстой Ирыстоны курдиатджын фӕсивӕд. Сценӕйы арфӕйы ныхӕстӕ зӕлыдысты суанг изӕры онг. Сӕ курдиат ӕмӕ сӕ зарджытӕй адӕмы зӕрдӕтӕ хъӕлдзӕг кодтой зынгӕ артисттӕ. Ирыстоны кады цытӕн фыст ӕрцыд бирӕ алыхуызон цымыдисон уацмыстӕ, радзырдтӕ ӕмӕ зарджытӕ. Нӕ цины боныл махимӕ иумӕ цин кодтой ӕрмӕст Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕ нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕйнаг делегацитӕ дӕр, кӕцытӕ ӕрцыдысты Хуссар Ирыстонмӕ. Сценӕ зӕлыдысты куыд ирон, афтӕ уырыссаг зарджытӕ дӕр. Арфӕйаг уӕт Райгуырӕн бӕстӕ, арфӕйаг уӕт нӕ республикӕ, арфӕйаг уӕт нӕ адӕм, арфӕйаг уӕт Ирыстоны хӕдбар паддзахад, ахӕм ныхӕстимӕ фӕцис бӕрӕгбонон концерт ӕмӕ адӕмӕн равдыстой аив, ирд фейерверк. Кокойты Анжела, Джиоты Оксана, Кокойты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.